birta arjutha pini Prime Time News channel pini neli Moni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajormi damde aphrang aphrang birta angkungpi arjutha. Singhason Karbi Jutana Terang pen ingdeng kethom hen-up ahi kekan kepado. Number 90 polling center along BJP booth committee rally kepadopon. Ba, so abui ke penan dolo bo. Therebasa arong amekar Rolson Rongphar ahem me chopidet. Panjan Muga Farm ingki kepangreng adim along saiphu anghoi pabatpon nangji pu kachiningri. Birta angkungpi arjutha aphi puthot birta angton pen chepajormi dam sinang. Singhason constituency angkang Disobai Chandra Singh Teron School pathu aklam along ingdeng kethom kechok hen-up ahi kekan kebipon. Singhason constituency angkang patumi niphai 13 arni Disobai Chandra Singh Teron School pathu aklam along Singhason Karbi Jutang Ateran atum pen pining an ingdeng kethom kechok hen-up ahi kanpon. Adap apor Hemphu avo arklipon aphi thu hen-up ahi keplang aputhak haihui chethanpon pen hen-up ahi athekar tame pipon lapen hen-up ahi ta chopon. Kevangji apor lake nelitum Singhason Karbi Jutang Ateran atum pen hen-up ahi kekan chot kali, akaprek kaprek Karbi atum kechoklim ajutang haihui tame nelitum pen sai dengponbomji puta alanglitum pen pachinipon. Labangso along akechok akechok ke lapuson dokok tahai mene, setame kadokave ajutang kethek atum aphan, jubat kethek atum aphan, lasi nelitum ahin pen choningri, nelitum kechokche along kedo-an pusitame puthot nangpachokdunji aphan, labangsi nelitum ahin pen chu kaiketa choningripon, lasi nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang pu nelitum amen chiripon ke lake lapu ani verlo. Lasi hen-up ahi kekan labangso abang mang lason-iklo ho. Je nelitum pining pen ke nelitum ingdeng kethom-iklo. Lasi nelitum sok keroi kekan lapen ke hen-up ahi kekan labang abang ke nelitum asap kacheprek lapuson do. Athema itum labang abang ke ilitum ke selam labang ke Dok-ik Sarongki lapen Harbimang Ejang labangso aporom aputhi abang abangsi non abang nelitum ke klempon-iklo, labang ke itum hen-up ahi kekan labang-iklo, labang ke. Kita sok keroi kekan labang abang ke laso dong pacheroppon ut lapusitame, tame pining abang nelitum laso abang ke klempon utdetpo, ba ningkan aprek abang nelitum klemponji aphan lapusitame bor-ipon-ikji. Dana Rong pen birta pandakpon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. Pini adap porphai 11 apor pen Nambor ahavar along BJP booth committee atum pen rally amei kangnipon. Non malom along along polling center tin along booth committee rally amei padoponbomlo. Lasonsi Deikrum polling station, Kasomari polling station lapen along kaprek kaprek a polling station along ta rally padoponbom. Rong rup inglong arlok thoi malom kedo arat atum aphan mate Nilip ahavar along a polling center kadokave 29 do. Pini Nambor 90 polling station serial number 51 along ameiphu Ronjit Phangcho pen mei charipon. Kongchunbang Samuel Phangcho pen alohi kepachini lapen mei alamthe thanpon. Pini labangso amei along alohi aman pen kachetongdun neli BJP Mondol Committee kongchunbang Rilipson Teron, Executive Member Dilip Singnar, Koilamati LAMPS chunbang Mohon Teron, GB Nambor Sing Teron, lapen bang 100 bak armu chetongdun ap. Lasi non aphong seta ansose kapachingthur-anat kepaphrangdunbomji aphan MLA bangphu kilik ahut mesen pen chepahaidun thulonang puta ningjepon. Lapen pini ta don pho ahemtun aphan hem asarnung mate tin akejoi pen ronpon longlo. Kedamtang MAC election ahut ta Nambor 90 a polling center along pen vote kepahai ke-ong lakhapon longlo puta kongchunbang Samuel Phangcho pen klardak alamthe thanponsi mei chekakpon. Nelitum ladak pen pahaidunlo, lapen non kevangji apor sitame puthot alanglitum nangcherapdunji pusi nelitum ning kethe do, lasi lapen alanglitum nelitum alam varve. Lasi BJP atum kekroi ke lalo, Mera booth sabse mazboot. Lasi booth committee along jitu BJP central along ningkan 6, lapen state government along ningkan 5 chok pu dodoklo, pen BJP Karbi Anglong Autonomous Council along ningkan 3 plengtanglo. Laso along akam mukha kechunpon abangke booth level atum along kachingki kachingvai dam akenangsot. klardak vaidak pen kachingki chethan kenangsot pusi pini dak 51 number Nodi LP School a PS along nelitum Nilip Mondol Committee pen thikponsi nelitum dak rat pen chingki chethan. Nilip pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Socheng Dhenta constituency keparlo Therebasa arong amekar Roelson Rongphar ahem me chopidet. Socheng Dhenta constituency keparlo patumi niphai 13 arni Therebasa arong amekar Roelson Rongphar ahem me chopidet ajok non kedoji aphan anta kavedet ajok alanglitum hem isi kesung chetong nang kedoji adim anta ave. Kopai kelangno ajok Roelson Rongphar ahem me chopidet pen alangli sok puru tame mun 40 bak sose asok chopondet ajok kechoji aphan anta avedetlo puta kephovek abangphu pen chethanpon. Lapen kabirti atangka kenangsot alo longle apatta lapen peri me chopon-etlo. Alangli kachethanpon ateng ke alanglitum hem isi ta mondoli arnam kardom ahem along me dobom ahutsi me chopidet pusi chethanpon. Laso ahem me kecho ke pini mamat. Pini mamat apor 12 baji apor si labangso ahem me cholo. Pen labangso ahem kanahok ke dolo. Dopiklo document ason anta gari apatta lapen ke PAN card, ID, voter ID lapen ke Aadhaar card. Laparta passbook amukha pakli, a passbook ta chopondetlo. Gari alo anta avepinlo. Mobile. Lapen ladak mobile ta avedetlo. Sok. Pen sok ta mun 40 ansose asok ta avedetlo. Hem. Pen nelipu alang 20,000. Kebi atangka ta 20,000 bak atangka ke me kechopondet lason dolo. Te nangli tangka abang ke ko-an bak lo, ke nahok ke? Neli tangka ke ini abang ke 10,000 bak nahok dolo. Lapen passbook abang ke ente, passbook along nangli ko-an bak birti lo ini? Passbook along ke la-an poisa ave, 12,000 lapuson anvet. Koson ajoine si me kecholo laso ahem ke? Me kecho alamthe aputhak ke la current pen ajoine pensi dak mobile isi ke charging do. Laso mobile ke charging pen ajoine abangsi pensi ladak pensi ke short pensi ekuvet cholo. Lapen laso hem apak ta ave, nelitum ta rong along meeting dokok amatsi nelitum ta hem asor pen meeting dunjuilo, pen akesar sarpi pen sabura ta rit damjuilo. Laso pen aphi akibi abang hem pado, la akibi abang ke kaprek adim. Hem karkok. Hem karkok, la bari ajo si la dokoklo. Amatsi lapu abang ke kecho la kadokave ta lapu thekdun thulongledetlo. Aphi rat pensi. Aphi Hanse sangho inut do, Risuel Hanse pu, alangli kethekdun long pen, la bike ta alangli ketong amatsi bike ta ingdoi phitlo lapen ke bike ta non hala handle ta kekvenglo. Pen alangli ta monit aphan hangji putame rong monit avedetlo. Lapen apusi rat kadokave vang-et pen aphi anke kadokave rat kevang an abang ke ahem ke me kecho ketang. Kadokave pen ko-an bak lolo ke nahok ke? Suri ko-an bak dopo? Angton pen. Angton pen. Lasi la kadokave hem humpurti kadokave pen, la kadokave 2 lakh sose an. Ba 3 lakh bak ahormu an lelo. Laso ahormu la kadokave kaheno ke. Te ajat ke nahok ke avelo di, la-an avelo di, hem an cholo di. Lalo. Ta choro. Pen la kove bithi kadokave anta penang an thi-etlo. Robor ta ko-an lone ladak. Kontel kethom phli robor ta ladak me chopondetlo. Choro. Den Arong pen birta pangdakpon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. Panjan Amreng Ingti arong Ingti kepangreng asahem along ason ason avarsai pabat nangji pu kachiningri pon. Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi Anglong atok ano kapachingthur ponji aphan pura Muga Farm Department do, Nilip along ta Muga Farm mate Ingti kepangreng asahem aphai elongvet do, lake Panjan Amreng Ingti arong alongsi labangso asahem do. Labangso Ingti kepangreng saiphu atum banghini do, amen Chowkidar Biren Ingti, Saihem Langbang Jawabson Hanse banghini vetsi labangso alongle chirit 30 sose do lapen bangso muga farm along SIR pu kedo abangpi Maloti Ingtipi atum pensi langponbomlo. Non amat quarter ahem ave, ring well ave, boundary wall mesen ave, non hadak kedo ke mandu ihum do, ingki an arong, non arong ke-etang rong 260 do, lapen arongso rong 500 do pusi Biren Ingti pen nangthandun. Lapen non labangso muga farm along boundary wall ke Nilip MAC Pabitra Rongpi ahin pensi kimbomlo. Lapen non chuning pen ke ladak ingki pangrengponpe athema avarsai kadure dokok amat pusi nangpachinidun. Bonta non kevangji Jangmi achiklo angbong pen ingki pangrengponthuji puta thanpon. Oh, lapen kesang hem ke lahenlo, nangkim chonglo, lapen non ma ke ring well ave, lapen quarter ave, lapen lo. Kepan ta, neli ke pu, kepan pu cherapbom he, tame actually kepan ke arut ave neli, tame pu cherapbomlo, pu ring well lapen. Kedam ite ta do ta dampo vangpo, pon dalo. Mana, jasemet akan ike ring well. Oh, ring well. Ring well ave la. Rong chaklo, mo pi vanpo, mana vanpe lang. Apo ave. Nilip pen birta pangdakpon Anilson Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-an si kangtonlo, dome thakme, kardom.